Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijago kha thali mikhonni mosdeng khainani hinwi. Phadi hwnkhe ani video paiyasak norok nai tongdi. O thalik mikhon hwnkha khe nokni no, ebe no tabuk ekdom barmani jora wngwi tongo thalik mikhon. Obo hwnkhe oboni karwi tei thaini bo tongkho. Obo hai khe no nahadi, omo hai khe swkagwi nawi, bosop khe mochomwi, tarpore sakao kisa hupre nakha hwnkhe no bubar kiyogwi phaio. Pore o bisingo je kwrak tongmani obo chaya, obono khibinai tei o kuphurno bo khibinai. O kwrak ekdom kwrak, obo cha phano bohogo bo hojom wngya, aboni bagwi obono khibinai je kwrakno khai. Amo hai khe no jotono khibiwi ang saibai sinai muikhono, omo khibiwi na nango. Nahadi obo hai khe saibai kha. Tai kwlwi no khai narwkha, obono rechek bwrwi khai rawi rwnani hinwi. Tabuk obono nahadi bukur hwnkhe aswk kwbangma rungsa wngkha. Nahadi rechek bwrwi khai rawi rwkha, pore aluk twisano bo ang rechek bwrwi khai helebwi rwkha. Norok aluk chaya hwnkhe alukno bo rwyawi bo tongwi mano. Hwnkhe ang khai twisano no rechek bwrwi khai ri rwkha, tak twi kaham bai poriskar khe sunai. Thalik kos tongo, aboni bagwi twi kaham bai bo suna nango. Koilni twi rok hwnkha khe somchawi thango, aboni bagwi twi kaham bai sudi. Nahadi kaham kaham khe rwkha, emne moila kwrwi o jaga o, bagwi hai phano taisa sunai kaham khe. Tei alukno bo ang kaham khe bukur mochiliwi no suwi rwkha. Nahadi bo hai khe no kaisa manwi o ang rwkha, tarpore khe ruknani bagwi twi ri rwnai kisa. Twi bo aswk nangya, twi kisa rwui no boksai ri rwnai, tabuk hor mwswngwi boksai ri rwnai kholobwi. Tak som kisa ri rwnai, o muikhono onusare som chamos thaisa ri rwkha, aboni pore ta khai kholobwi bono kutuk rwnai. Bo kholobwi kutugwi nahadi, bwswk kutugwi hai khe ekdom bwtwi nahadi kwchak wngkha, kos nongkhoro. Kintu mui songwi chakha hwnkhe obo jotono ma chao hwnkhe chini bagwi belai no kaham. O thalik abo hai kos rok chamani. Tam bagwi hwnkha hwnkhe, chwng chini sago thwi rok kwrwi hwnkhe doctor chwngno thalik mikhon se chadi hinwi dagio. Aboni bagwi thalik mikhon chanani belai no chakhai belai no kaham. Nahadi, omo pore khe ang kaisa karai bwsa tete moso berma rok simi no yogo o jaga o. Tei kunu khaiya, omo hai khe manwi sramwi nadi norok bo kaisa manwi kaham rogo yok yogwi omo hai khe. Nahadi moso munwi se thangkha, tak moso bo tikhlai sinai. Norokni onusare norok moso nadi, ang khe ani onusare moso nakha, tarpore khe berma tabuk yoknai, bermano bo phirogwi rwnai, nahadi baisa digi kwchak wngkha, tak jotono phirogwi ri rwnai bermano bo. Amo hai khe nahadi berma bo jotono phirogwi munbaikha, tabuk thalik mikhon bo haino bwtwi rankha, mubo mungkha, tabuk bono kaham khe twi sokrowi tisanai, nahadi ekdom kumun wngkha. Tabuk khai twi sokroi jotono tikhlai bai sinai je tongmani jotono. Hwnkhe nahadi tikhlai bai khe ekdom kutungo, kutung to kunu tangwi maya, wng bagwi bono thanda rwnai. Yang muikhon thanda sini hwnkhe ang yang moso hului nanai. Nahadi moso berma najak, obono onusare ang som taisa riphikai. Muikhon rukphuru bo som rwjak tongo, aswk som nanglak, abo to som se nangjak, hwnkhe ba tabuk obono kaham khe hulnai mosono kepek khaiwi. Nahadi obo hai khe no kepek khe hulkha, tarpore hwnkha khe piyaj thainwi no ang kuchi kuchi khe helepkha. O moso jaga no piyaj no bo ri rwnai, piyaj bo kisa togwi bwtwi hai ri nakha khe mosdeng rok teibo thogo. Thalik mikhon mosdeng khe belai no kothok, pun bubuk mosdeng rok phano paiya, amo hai khe ekdom motomwi tongo. Pun bubuk mosdeng hai khe no bahai wngwi motomwi tongo ta nahadi. Mo hai khe kisa kisa bwtwi tikhlai nakha togwi piyaj no. Tabuk thalik mikhon tangwi naikha hwnkhe thanda kha hwnkhe tabuk o twi no, twi tongo kisa, o twi no sebwi rohornai. Tei aluk bukur bo aram khaino kuk bai khe nahadi, aluk bukur haino munwi norom khai kuk kha. Omono tabuk aluk bukur no swkang jotono khugwi nabai ano. Nahadi khugwi nabai khe obo hai khe no jotono khuk bai kha. Abo hai khe no tabuk khuk bai khe hwnkhe aluk no side khe tonwi tongnai, tarpore khe muikhon no tabuk bwtwi tikhlainai, oroni bwtwi wngwi tongo thanda kaba. Nahadi omo hai khe bwtwi sebwi nanai. bwtwi sebwi naiya hwnkha hwnkhe twi kek kek wngwi tongnai se mosdeng, aboni bagwi mosdeng chakha hwnkhe bwtwi rok sebwi kwran khai chana nango ta, aboni bagwi hwnkhe ang obo hai kheno bwtwi jotono sebwi rwbaikha, abo hai kheno tikhlai baikha jotono. Kaisa bati o khai nahadi, jotono sebwi nabaikha, haiphano obono kisa sapigwi nanai belai kwrak kwrak khe ani kun nahadi bwtwi bo swngkha. Oborokno nwngwi mankhai kaham se. Nahadi mo hai kisa kolok kolok wngjak, hwnkhe ta kisa sapiknai. Hwnkhe ani kuni abo chikon bo, bo joto aswk muikhon kwbangma chakya, aboni bagwi yagono kisa sapigwi nagranai swkang puila. Amo hai khe sapik baimani yagulo nahadi kisa kepek wngkha, tabuk aluk rwi rwkha. Tarpore khe o moso bai piyaj dengjakno oro rwui yak baino bulnai. Obo je tongmani jotono moso jotono rogwi rwi rwbai sinai oro o. Nahadi rwi rwbai khe tabuk khai sapiknai yak baino. Aboni pore khai nahadi alukno bo kisa aswk kupru rwya, kepek khaiya, kisa budul badal khai moso dengo, twi khe budul badal khe moso nangjak khe aluk kheno thogo. Aboni bagwi hwnkhe kisa bono kaham khe bulwi nabainai jotono thali mikhono, omo hai kheno yak bai. Kuniya obo chikon ba chakya, obo yak baino bulbainai nahadi, obo hai khe kaham khe poriskar jotono bulwi nabaikha nahadi, bwswk motom jib jib wng tongkha thali mikhon mosdeng, ebareno pun bubuk mosdeng bahai wngwi tongkha, bwswk kaham nahadi norokno ang tisai phunukha, ekdom tai kunu mui se nangya, omo baino mairok chai mano, aswk khe kaham chai mankhai bo kaham. Tinini bagwi swnang sitwng taisa norok bai malainai next video o.